Il était une fois, à Songolo, un quartier ancien de Pointe-Noire, les gens disent là-bas qu'il ne faut jamais se moquer de la mer, car elle vit. La nuit, quand le vent vient du large et que les rues se vident, certains habitants affirment entendre des chants doux, lents, hypnotiques. Toujours les mêmes notes, toujours à la même heure, entre minuit et 3 heures du matin. Ceux qui connaissent parlent des Mamiwata. Les Mamiwata font partie des croyances les plus anciennes de la côte congolaise. Esprits de l'eau, à la fois beaux et dangereux. Elles ne forcent jamais, elles appellent. À Songolo, dans les années 2000, un fait a marqué les esprits. Plusieurs pêcheurs racontent qu'un de leurs amis, appelé Mavungu, ne rentrait plus comme avant. Il devenait silencieux. Il refusait de manger certains aliments. Et surtout, il chantonnait une mélodie inconnue. Une nuit, il quitte sa maison sans bruit. Sa femme se réveille à cause d'un chant venant de la plage. Un chant si beau qu'elle dit avoir eu peur de respirer. Au matin, la pirogue de Mavungu est retrouvée. Vide, pas cassée, pas retournée. Les anciens ne parlent pas de noyade. Ils disent que les Mamiwata l'ont reconnu. Car selon la croyance populaire, certaines personnes sont marquées dès la naissance. Quand la mer les appelle, elles ressentent une paix profonde. Elles ne résistent pas. Depuis ce jour, à Songolo, les mémés disent aux enfants de ne jamais siffler face à la mer la nuit, ne pas répondre à une voix qu'on ne voit pas, ne jamais suivre un chant, même s'il semble familier. Des femmes du quartier affirment encore aujourd'hui que, certaines nuits calmes, on peut voir des silhouettes claires sur l'eau, immobiles, comme si elles attendaient. Et quand les chants cessent brusquement, c'est mauvais signe. Les anciens disent alors, la mer a pris quelqu'un, ou elle va revenir le chercher.